Dia 6 nos a hasi inisio di e trabounan na waf di Piskadó, despues di un preparashon di basta largu kaminda huntu ku e kontratistanan e materialnan nesesario a wòrdu a wòrdu bestèl kon for di for di Hulanda i awor aki nan ta na nan ta na lokatsi i huntu ku e partnernan Piskabon, Stinapa, Rijkswaterstaat i ku nos grupo di di RNO nos a hasi inisio na e trabounan na waf Piskadó. E trabou lo tuma lugá, lo dura en total 8 siman i 8 siman ku e kanten ku nos pidi koperashon ku di tur hende, di e piskadónan tambe, pa koperá pa nos por hasi den e término ku mi a indiká, anto ku nan por tin tiki pasenshi ku nos pa nos por finalisá. Nos a pone tur piskadó via Piskabon i esnan ku no ta miembro di Piskabon na altura di e trabounan. Nos a parti pamfleta tambe na nan. Nos a pone e posibilidat ku un pida vlot aserka ku ora na momento ku e pida parti di e pir ta den konstrukshon ku nan por pone nan botonan tòg, mara nan botonan tòg na e parti adishonal ku nos a pone. Nan bisa thermisch verzink, nan ta materialnan p'esei p'esei ta e motibu ku nan a wòrdu bestèl na Hulanda, ta juist pa nan pasa den e tratamentu ku nan por kontra di awa salu. E otro parti di e dek ta di palu, manera nos tin awor aki tambe nos tin área basta grandi di dje ku ta bai wòrdu ku ta bai wòrdu vervangen òf ku ta wòrdu yená ku palu nobo, anto tur ta resistente pa awa salu. Loke nos a hasi bisa pa teniendo kuenta bisa ku un posibel zuidwest tambe, nos tin e plat e palunan partí den blòk ku di manera ku nan ta fásil desmontabel pa si pa kualke kaso di kalamidat ku nos por kita nan i nan no por bai kibra kai den awa yora. Nos ta trahando riba un onderhoudsplanning tambe, anto aan de hand di onderhoudsplanning nos ta bai begroot anualmente pa nos tin e middelen nesesario pa nos por hasi onderhoud na dje tambe. Na solamente pasenshi, pasenshi, e ta bira bunita, e ta bira bunita pa piskadónan, e ta bira bunita pa pueblo di Boneiru. E úniko kos ku mi ta pidi konta pasenshi i yuda nos pa nos hasi un proyekto bunita.